Muhammad sallallahu Sayyid Muhammad bin Amir al-Qutbi Sayyid Abdul Hayy bin Abdul Al-Qassani Sayyid Nasrullah bin Khatib Bismillahirrahmanirrahim Sayyid Muhammad Hasan al-Qutbi Sayyid Muhammad Amin Sabri Bismillahirrahmanirrahim Muhammad Hafni Bismillahirrahmanirrahim Sayyid Muhammad bin Ali Al-Alawi Bismillahirrahmanirrahim Sayyid Muhammad bin Sa'aduddin Sayyid Muhammad bin Terjuman Bismillahirrahmanirrahim Wa'alili fi hadal kitab Syekh Abdul Habsharani Al-Fatihah. Ini kitab Minah Husaniyah wasiat seorang ulama wali besar bernama Ibrahim Al-Matubili. Ibrahim Al-Matubili. Laki-laki yang waktu bangun dah dapat, bukan waktu bermimpi. Rumah minta Ahmad ujar Syekh Ibrahim. Mereka lalu turun waktu bangun. Lancak mendapat lawan Rasulullah. Lalu berhadapan umumnya hanya laki-laki. Jadi Syekh Idin tidak ada. La Syekha li Ibrahim al-Matbuli illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pengalaman lalu Sidin ini berulah satu wasiat kepada umat Islam berataan. Lalu wasiat Sidin ini diterangkan oleh Syekh Abdul Wahab Asy'arani. Kemudian Syekh Abdul Asy'arani memberi ijazah kepada murid Sidin Muhammad bin Terjuman. Muhammad Terjuman mengijazahkan kepada Muhammad bin Sa'duddin. Muhammad bin Sa'duddin mengijazahkan kepada Sayyid Muhammad bin Ali. Sayyid Muhammad bin Ali mengijazahkan kepada Muhammad Al-Hafni. Muhammad Hafni mengijazahkan kepada Muhammad Amir Kabir. Muhammad Amir Kabir mengijazahkan kepada Sayyid Muhammad Husin Al-Qutbi Pak Ayyan Sayyid Amin. Pak Ayyan Sayyid Amin Muhammad Husin itu Al-Qutbi mengijazahkan kepada Syekh Nasrullah. Nasrullah mengijazahkan kepada Muhaddis Ahli Dunya Sayyid Abdul Hayy Al-Qassani, guru oleh Sayyid Amin Al-Qutbi. Lalu Sayyid Abdul Hayy ini mengijazahkan kepada Sayyid Amin Qutbi. Sayyid Amin Qutbi mengijazahkan kepada guruku Haji Muhammad Sayyid Abdan Bangya. Dan isinya ini adalah untuk kebersihan hati. Kalau yang sudah kita baca kitabnya itu mengenai tauhid tentu, dan artinya syarah fiqh fikih sudah 2. Kalau di kita yang fardu ain tentu masuk kalau di yang ketiga kebersihan hati. Bisa jadi kalau macam kitab ini sudah kita tentu mengaji yang fardu kita fardu ain dalam kita. Ini kita cerita. Nah, kita mulai membacalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faradat taubata wa harramal israra wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu katibul athar wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safwatul akhyar sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi sadatul abrar. Segala puji bagi Allah yang telah mewajibkan ia akan taubat kepada seluruh hambanya dan mengharamkan ia akan mengekali atas dosa. Dan aku naik saksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali yang bernama Allah. Hal keadaannya sendirian, tidak ada sekutu baginya. Lagi ia menulis akan segala amal-amal hambanya. Wa ashhadu anna sayyidana Nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safwatul akhyar. Aku naik saksi bahwasanya penghulu kita dan Nabi kita Muhammad adalah hamba Allah dan Rasulnya, pilihan dari segala orang yang baik-baik. Sallallahu wasallam alaihi. Semoga rahmat Allah dan kesejahteraan daripadanya kepada Nabi itu dan kepada keluarganya berataan dan sahabatnya yang mereka itu pemimpin yang bakti. Wa ba'du, kemudian daripada itu ta'ada, maka bermula yang akan datang ini taklikun sebagai penggantung ala wasiatus syekhi atas wasiat tuan guru al-arifi billahi ta'ala yang dapat makam arif billah, yaitu Abi Ishaq, abahnya Ishaq. Jadi sudahnya ada bisi anak ngarannya Ishaq. Ibrahim, yaitu Ibrahim Al-Matbuli.
Tayyaballahu ta'ala, semoga maharumi oleh Allah akan kuburnya. Wa ja'ala jannata mutaqallabahu wa matwa, dan semoga menjadikan Allah akan surga itu mutaqallabahu wa matwa, yakni mahallahu, akan tempat kediamannya. Wa nafa'ana wal muslimin bi barakatih, semoga Allah memberi manfaat kepada kita dan seluruh kaum muslimin dengan keberkatan Syekh Ibrahim Matbuli, seorang wali besar ini. Syekh Ibrahim Matbuli di antara karamat Sidin, yaitu rombongan daripada ulama datang ke rumah Sidin dengan penuntut-penuntut ilmu lain, murid. Sampai di rumah Syekh Ibrahim Matbuli, lalu Sidin mengambil akan sebiji semangka masak. Lalu dikarat Sidin beberapa karat, lalu dibagi Sidin, tapi membagi nang kiwa badahulu, nang sebelah kiwa ini dibagi Sidin badahulu, mutar minta kehabisannya nang sebelah kanan Sidin, kehabisan dapat. Lalu ada di antaranya nama itirat. Lamun bujur Ibrahim Wali, gurunya Rasulullah, kenapa pekerjaannya menyalahi sunnah? Kalau sunnah Nabi membagi mulai di kanan, ini kenapa mulai di kiri? Ada nama itirat. Jadi ada yang lain menentang, jangan mengitirat Syekh Ibrahim. Ini orang wali, orang soleh, orang alim yang diitirat. Tiap-tiap gawian sini mesti ada hikmatnya. Coba kita lihat. Di antaranya yang hadir situ yaitu Syekh Zakaria Al-Ansari. Kita lihat yang kehabisan dibagi Sidin Abdul Syekh Zakaria Al-Ansari. Sekalinya yang ketambahan dapat semangka, ketambahan mati. Yang kedua, nomor 2 mati. Syekh Zakaria Al-Ansari. Jadi kitab tadi, siapa yang penerima pendidikannya lain, ini kitab. Kalau yang penduduk dapat tadi, penduduk mati, bapak ada. Tapi lu nggak kagak gairin, dia terus jadi Nabi Muhammad kita kan aja berduduk. Itu hikmatnya sekalinya lah. Itu hikmat, itu anak kitabnya, ini ngambil. Itu kan anak kita sangat tidun, boleh. Ya, insya Allah ya. Mungkin yang patut mau aja pemimpin-pemimpinnya karena berdapat Syekh Ibrahim Matbuli ini. Orangnya ini menasihati mewasiati lawan seluruh kaum muslimin yang menasihati ini. Isinya untuk kebersihan hati kita. Apalagi tadi wa a'ada alayya wa alaihim min salih da'awatihi, dan semoga Allah mengembalikan kepada aku, ujar Syekh Abdul Habsa'ani, dan kepada seluruh muslimin daripada doa-doa Syekh Ibrahim nang bagus nang makbul itu. Wallaha ta'ala as'alu, kepada Allah ta'ala aku meminta akan ayyan ta'abihi, semoga Allah memberikan manfaat berkat dengan sebabnya ini ta'liq. Wa ayyan alahu, dan semoga Allah menjadikan akan ta'liq ini khalisan ikhlas diwajihi bagi zat Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir. Jadi ini didoakan oleh Syekh Abdul Habsa'ani, semoga kita yang artinya umat mendengar dan membacanya ini kitab ini tadi dapat manfaat barakatnya. Awalul wasiyati, permulaan wasiat Syekh Ibrahim, alaika ayyuhal akhu bil istiqamati fit taubati, lazimi oleh engkau wahai saudara seagama dengan tetap pada taubat, jangan lindah hano bertobat dan hano tada, jangan. Tetap bertobat. Maksudnya tetap bertobat, ujar guruku, limbah tagawi bertobat itu. Kadang nangkap sekali bertobat, kadang gawi lagi seumuran, kadang minta tagawi, tobat pulang minta. Maksudnya at-taubatu fil lughati ar-rujuh. Bermula taubat pada bahasa Arab yaitu babulih. Yuqalu, dikata pada lugat taba ay raja'a. Wa fi syar'i, adapun arti taubat pada syariat, ar-ruju'u amma kana madmuman fi syar'i ila ma huwa mahmudun fi syar'i, yaitu kembali meninggalkan sesuatu yang dicela pada hukum syariat menuju kepada sesuatu yang dipuji pada hukum syariat. Itu arti taubat pada istilah syariat. Walaha, dan bagi taubat itu bidayatun, ada pemulaannya, wa nihayatun, ada penghabisan taubat. Namun kita kada kawa sampai ke penghabisan taubat, ingin pemulaannya barang kita dulu.
asal ada bertaubat. Apa permulaan taubat? Kabidayatuha at-taubatu minal kabairi. Maka permulaannya taubat yaitu daripada segala dosa yang besar dulu. Ini permulaannya, dosa yang besar dulu. Limbah sudah habis dosa besar kita tinggalkan, summa saghairi, kemudian dosa yang halus-halus. Namun sudah dosa yang halus itu habis dia ditinggalkan, summa makruhati, hanya yang makruh. Kemudian yang hukumnya khilaful aula, sanyaan ditinggalkan juga. Sudah khilaful aula habis ditinggalkan, summa min ru'yatihi al-hasanati, kemudian daripada kita melihat akan amal kebaikan kita. Jangan juga dilihat amal kebaikan kita itu, lihat amal kebaikan kita lalu ujub timbul. Jangan dipandang juga amal kebaikan itu. Itu ada susunan tertibnya, yang besar dulu dijauhi, hanya yang halus, hanya yang makruh, hanya khilaful aula, hanya jangan melihat akan amal kebaikan. Tetap amal kebaikan dijauhi, tapi jangan dipandang. Karena dipandang lalu kena gomel hidung ujub. Itu akibat terpandang amal baik. Limbah sudah amal baik itu kada terpandang lagi, summa min ru'yati annahu sara ma'dudan min fuqara'iz zaman. Daripada memandang merasa inya termasuk orang ahli tasawuf di zaman inya. Jangan merasa nang sorong termasuk orang tasawuf di zaman sorong. Jangan merasa. Merasa itu takabur dan ujub juga kena. Nah, so, mulai sudah tak bahalus hilang tak? Sudah hilang sudah tak hilang tak? Nah, limbah itu summa min ru'yati annahu sadaqa fit taubah. Jangan merasa nang sorong itu benar bertaubat. Apabila merasa taubat seorang sudah bujur, lalu kena ujub juga. Nah, jangan merasa bujur pada taubat. Dan apabila merasa bujur bertaubat, hampir. Merasa bujur sudah, hampir ya. Nah, summa min kulli khatirin yaqtur lahu fi ghairi mardatillah. Kalau sudah kita tuh kada memandang juga bahwa kita tuh bujur pada taubat kita, hanya jangan ada geretek nang lain daripada nang diredai Allah. Dijaga hati, jangan sampai ada di hati kita geretek nang Tuhan kada reda. Sampai kagak hati dijaga, ditaubati juga. Ini meningkat banget sudah. Nah, lawan kita bagi ringan martabat-martabatnya, nanggana-gananya dulu. Ayana halusnya, ingin situ dulu kawa barang aja, mengkada kawa sampai ke atas ini, paham lah. Ini wasiat dipadakan itu semuanya makom. Mulai makom orang muqtadi sampai mutawasid sampai muntahid. Dipadakan sudin ini. Tanggal sudin ini, semuanya makom ada. Lalu kita bagi ringan lawan keadaan. Misalnya taubat tadi ya kita kada kawa dulu meninggalkan yang makruh khilaful aula, masih setuju lagi kita nang itu. Nang haram-haram dulu lawan nang halus-halus ditinggalkan dulu. Dosa kecil dulu ditinggalkan itu barang. Paham lah dulu tak? Nah, hanya kena pulang ditingkatkan ke atasnya. Ngerti kan tak? Nah, artinya jangan dikarasi, jangan dipaksa selalu aja. Nang khilaful aula tinggalkan kalau tidak kebaratan itu bahasanya berbatarat, menggiring keadaan sorongnya dulu. Nah, mengarang sidin mewasiati kepada seluruh muslimin, orang muslimin ini tingkatannya ada yang sadi, ada yang mutawasid, dan mustahil, lalu katujanya dibuat sidin mengatur. Nah itu. Dan supaya kita tahu orang-orang nabi-nabi itu sebenarnya nang ini sudah kada ada lagi lawan sidin. Nang merasa ini kada ada lagi sudah. Nang khotor nang kada ada Tuhan kada ada lagi itu sudah. Itu sudah orang anbiya, orang siddiqin demikian. Paham ya nang? Nah, itu baru permulaan taubat. Sampainya inggan jangan ada di hati kita geretek nang Tuhan kada reda. Dan masih ada di hati kita geretek nang Tuhan kada reda, itu wajib bertaubat kita nih Pak. Itu hanya bidayah. Permulaan aja hanya. Kalau puncaknya taubat, penghabisannya taubat, peningginya taubat, wa amma nihayatuha fattaubatu kullama ghafala an su'udi rabbi ta'ala tarfa'atan. Apabila lupa lawan Tuhan sekejap di hati aja, di sekitar mata, itu dosa, wajib taubat. Nah, jadi kada ada lagi lupa lawan Tuhan, itu sudah nihaya. Kita ingin bidayahnya nang gono-gono dulu mengkawa ya ah, kena halus-halus nah itu. Cuma asal tahu dulu terah. Nah, jadi nyaman karena kita puasa tunggal di kita nih. Wa dzakara al-muhaqqiquna min ahli at-tariq anna man nadima ala dhanbihi wa tarafa bihi faqad sahhat taubatuhu. Dan telah menyebutkan oleh orang-orang ahli tahqiq daripada ahli at-tariq bahwa seorang yang menyesali atas dosa yang sudah digawinya serta mengakui dirinya itu mengerja dosa, asal mengaku seorang menyesal, itu sudah sah taubatnya. Menyesal
Apabila menyesal atas dalian dosa itu, sok taubatnya sudah. Ini menyesal itu yang penting. Kalau orang menyesal itu mulai mulai. Nah, modal ikan aja tadi dulu bersepeda lalu rabah karena ada lobak. Menyesal tidak ada hendak lagi orang situ. Kenapa? Karena lobak ada. Nah, menyesal. Lalu sudah menyesal, sok taubatnya. Kenapa sok taubatnya? Ada akan laginya. Doakan laginya orang situ. Jadi kalau kita paham di sini, orang ahli tahqiq itu mengatakan begitu, berarti taubat itu isinya nadam. Menyesal. Baluman menyesal, belum bertaubat lagi. Walaupun untungnya pada taubat tunda ada anak lagi orang situ, tapi tetap aja menjalani lobaknya itu ngarannya belum bujur taubatnya. Untung. Pahamkah? Li'anna Allah Ta'ala lam yaqussa alaina fi taubati abina sayyidi Adam alaihi salatu wassalam illa al-i'tiraf wan nadama. Dalilnya karena bahwasanya Allah Ta'ala tidak mengisahkan ia akan kita pada taubat abah kita Sayyid Adam alaihi salatu wassalam, melainkan yang dikisahkan Tuhan lawan kita i'tiraf wan nadama. Nabi Adam mengaku Rabbana zalamna anfusana, dan Nabi Adam itu menyesal. Itu aja kalau. Nah, ini dalil bahwasanya apabila orang menyesal atas dosa, sok taubatnya sudah. Kalau kana sama amrun zaidun laqassahu alaina. Jikalau ada di sana perkara yang lebih daripada itiraf dan nadam, niscaya Tuhan mengesahkan lawan kita. Tapi kada, lalu Tuhan kadang mengesahkan. Wa qaulul ulama'i inna min syarti taubati al-iqla'a wal azma alla ya'uda innama akhadhu bi tarikil istinbati. Adapun perkataan ulama yaitu bahwasanya termasuk dari syarat taubat yaitu bercabut daripada dosa dan mencita di hati kadang buliki lagi. Maka kata ulama itu mereka ambil akan kata tadi dengan jalan istinbat, mengambil hukum daripada Quran, memaham daripada Quran. Izin nadimu ala syai'in min lawazimihi al-iqla'u. Karena setiap orang yang menyesal atas satu perbuatan, lazimlah apabila menyesal itu mestinya ya kan, bercabut. Entahlah, bang dengan lalu di setretnya itu sudah tahu aja sih itu seorang menjagung nggak bah. Apabila menyesal tentu nah itu lazimnya, paham kan? Wal azmu alla yauda, itu lazimnya pertama ikhlas dan mencipta kada hendak lagi lorong situ. Wa ma'lumun, dan sudah maklum anna bit taubati tughfaru huququllahi ta'ala wa dhulmul 'abdi li nafsihi bi irtikabil ma'asi. Dengan sebab taubat itu diampuni segala hak-hak kita terhadap Allah. Jadi kalau kita bertaubat itu dosa yang terhadap Tuhan habis. Menzalim hamba bagi dirinya yaitu mengerjakan maksiat kepada Allah itu habis. Apabila kita bertobat maka dosa yang lawan Allah Ta'ala habis. Tetapi dona syirki billahi ta'ala, kecuali sebutin dosa yang lawan Tuhan yaitu syirik. Riya termasuk syirik. Nah maka ini kada diampuni lalu walaupun hak terhadap Tuhan, kecuali kita berlepas lalu. Nah kalau syirik itu tadi syirik jali bukan Islam, iman. Kalau syirik hati ikhlas, jangan lagi riya. Mun tidak kada diampuni. Dalil di Quran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa in kana huwa yarji'u ila dhulmin nafsi aidan. Sekalipun syirik itu kembalinya kepada kita memberi diri kita juga. Kenapa? Karena apabila kita masih syirik, maka kita masuk ke dalam neraka. Berarti orang yang syirik ini membaling dirinya juga. Baik syirik yang jali seperti kufur, baik syirik yang khafi seperti riya. Kedua-duanya masuk dalam neraka. Berarti orang itu ngarannya kada sayang lawan diri. Kalau benar-benar sayang lawan diri, maka keluar daripada dua syirik itu tadi. Jelas saudara? Waduna hukukil, kalau tinang kedua,
bukan hak terhadap sesama manusia. Jadi kalau kita bertobat, itu aja, menyesal. Kalau dosa lawan Tuhan memang habis, kecuali syirik. Kalau dosa sesama manusia, kada bisa kecuali berurusan. Nah ini baratnya. Misalnya, kalau kita menyambat lawan seseorang, ada cukup kita menyesal aja, namun kada kita datangi orangnya. Aku minta ampun, minta halal, aku menyambat ikan. Hanya selamat. Itu menyambat. Atau kita mengambil sandal orang, menyuntan, jadi maling, jadi rampok, jadi jempret, jadi macam-macam. Menyesal, kada lagi tetap itu kada diampuni. Kecuali kita datang kayak ini, nah ini sandal ikam na aku juntan, ini jam tangan ikam na aku juntan, ini duit ikam na aku juntan. Mungkin kada lagi menyembulitakan itu sudah kemakan, nah ini gantiannya. Mungkin kada kau ganti iba pada minta halal aja, aku kada kau membulitakan lagi, tapi aku malingnya. Lamun kada bucak itu inya kada meredai, tetap masuk neraka jahanam. Kada kuasa dengan menyesal. Dengan menyesal kada bisa jatuh hak lawan makhluk ini. Jadi kalau kita pikir dan kita jumlahkan, sebagaimana ulama Bahari sudah ada mengatakan bahwasanya hak terhadap sesama manusia lebih berat daripada terhadap Tuhan. Kalau lawan Tuhan cukup dengan menyesal, itu sudah kita selamat saja. Kalau lawan manusia ini, namun kehadak datang lawan inya, minta ampun, inya mengampuni, hanya selamat. Nah oleh sebab itu lebih untunglah orang yang sedikit pergaulan. Sebab sedikit dia hubungan lawan sesama manusia. So, ya kalau banyak gaulan, banyak dosa dan si anu itu banyak dia tanggung jawabnya. Mengerti lah. Nah tapi itu ada kena masalahnya sih. Cuma ada wasiat itu yang di belakang itu ada kena masalahnya. Nah kalau kita sudah meraja, kita ini banyak dosa, ngambil gitu orang bisa, nyambat di orang bisa, ya kah? Nah lamun kada orangnya itu dulu, maampuni, mahalalakan. Kada bisa, nah laka-lakas kita ingat akan dosa kalau menahan kalau kada ada ambil gitu orang, kada sambat di orang. Nah itu lalu kita datang kayak ingat, ingat jauh kirimi surat. Itu cara-caranya. Sebab ini apabila taubat ini kada dilaksanakan bagaimana matinya, setengah mati ikam hendak mengerjakan nasihat nang di belakangnya kada kau tegawi. Dan setengah mati hendak mendapat, artinya makom yang di lain tadi itu kada bisa. Ini mesti dulu jangan peletakan batu pertama. Mesti awal-awal murid menandak kodam batusnya taubat dulu. Innama wasala man wasal. Nah itu kenapa? Litakwiyati asasi tariqihi. Karena orang sampai itu jadi sampai karena itu pondasi asalnya di tengah perjalanan, asal perjalanan itu pondasinya kuat. Apa itu pondasi? Wahwa taubah. Ini penting kalau kita laksanakan. Ujar sidin tadi manfaat. Benar lawan orang yang mendengar ini manfaat. Nah iya. Walaupun kita sudah jauh membaca kitab-kitab yang lain, anu kita taubat itu macam, tapi lain isinya daripada ini kita ikan bacakan. Mesti lain tak. Manfaatnya tak lain sedikit yang lain. Walaupun yang lain tak ada cuma manfaatnya. Maka hak terhadap sesama makhluk min malin min akhzi malin, daripada mengambil harta orang. Jadi kita rasa-rasa kalau pernah mengambil harta orang, pernah menipu orang dalam masalah harta, kita ingatkan siapa orangnya yang kita tipu, kita ambil, kita cuntan, lakas datangnya orangnya. Kita bulikakan menghabis barangnya gantiannya, lamun artinya gantiannya kada ada bisi jual, seorang sesuai jual, berucapnya ulun malingnya dan ulun minta halalakan aja gantian kada kombar ya kan. Tapi jangan dihabalkan kalahin ulun supan karena ulun kada lagi mulai ke hanyar selamat. Kada mau nang kita masuk di kamar, Allah, ya Allah, banyak menendor, tidak ampun ya Allah, sampai subuh sampai malam kada, ya Tuhan kada, datangi dulu, suanang nang ambil duitnya itu. Wa irdin atau kehormatannya, artinya sini hakki irdin, hakki artinya merusak akan kehormatan orang. Mana misalnya merusak kehormatan orang, seperti kita menyambati orang, mengupat orang, ma'adwasa lawan orang. Nah itu harus kita datang kayak orang itu, harusnya wajib. Ulun menyambat pian, ulun ma'adwasa pian, ulun mendustai pian, ulun menyalahi janji dan pian, ulun membunguli pian, ulun menipu pian, ulun menjebak pian. Kasihan pian ulun jebak, ulun mengaku, ulun keampun, hanyar selamat. Amin.
Paham ya, Kak? Nah, itu kita jaga muntung kita, jangan sampai mendustai orang, nyambat orang, ya kamu ngupat, nah dua sah, jangan. Nah, kalau orang nyari janji, jangan, itu irdin, kesian orang. Nah, apa lagi? Wa sayatil kalamu alaihim insyaallah taala. Lamun Tuhan menghendaki, kena keterangan nang luas. Masalah nang dua macam ini. Harta lawan apa? Lawan kehormatan. Wa bada as-syekhu. Betul kan? Wa bada as-syekhu bitaubati li annaha asasun likulli maqamin. Yataraqqa ilaihil abdu hatta yamuta. Kenapa jadi Syekh Ibrahim Al-Matbuli rahimahullah memulai dengan awal wasiatnya taubat? Kenapa wa alaika ayyuhal akhu istiqamah bitaubat? Kenapa? Jadi taubat di anak permulaan li'annaha, karena taubat itu asasun, sebagai fondasi likulli maqamin, bagi tiap-tiap makam nang yataraqqa ilail abdu, nang akan dinaiki oleh si hamba. Kita tambahin tuh kada kawan nang anak tangga nang kedua tuh kada kawan dijajak, namun kada nang pertama ini dulu dijajak. Hatta yamut, sampai mati. Fakama anna man la ardalahu la bina alahu kadzalika man la taubata lahu fala hala lahu wala maqama. Bandingan, bagaimana orang nang kada bisi tanah, kada kuasa hendak membangun, nang ka itu juga orang nang kada taubat baginya, nang kada ada taubat lebih dulu, maka kada ada bisi hal dan kada ada bisi maqam. Kada ada bisi hal itu kan sifat hati. Ya kan, makam itu kan apa juga kita makam itu satu makam, sabar, ridha, itu kan makam. Kada kala hendak mencapai sabar, syukur itu pun makam. Kada kala hendak mencapai makam syukur dan sabar dan lain, namun kada taubat lebih dahulu dilaksanakan. Nah, jadi menyambat aja, karena kita bisa sabar, syukur, menyambat, menyambat balung bujur taubatnya, ada bisa dapat makan sabar dan syukur itu tender dan rela atau kikiraan. Ya, nyaman, tender orang nang baguluran Rasulullah. Ya, nah, apa lagi jar? Momin kalamihim, dan di antara kata-kata mereka itu ulama. Man ahkama maqama taubatihi hafizahullahu ta'ala min sa'iris syawaibi allati fil a'mal. Barang siapa memperkuat akan makam taubatnya, niscaya memelihara akan dia oleh Allah Ta'ala dari segala campuran-campuran yang merusak amal, seperti riya, seperti ujub, seperti takabur, seperti macam-macam di dalam gangguan-gangguan yang merusak ibadat. Selamat daripada gangguan-gangguan yang merusak ibadat asal bujur-bujur taubat kita diperkuat. Jadi ini penting namanya. Amunnya bujur-bujur, ini pondasi ini kuat, bagus, bangunan yang di atasnya bagus berataan, iya kan? Nah, Sahiya nadhiru maqamiz zuhdi fid dunya yahfazuhu sahibahu min sa'iri ma yahjubu anil haqqi ta'ala. Maka kata-kata itu nadhiru bandingan maqamiz zuhdi fid dunya, maqam zuhud pada dunia. Kenapa orang nang zuhud dalam dunia? Yahfazu sahibahu. Memeliharalah ia si zuhud tadi. Sahibahu akan orang yang ampunya zuhud min sa'iri ma yahjubu anil haq, daripada seluruh sesuatu yang mendinding kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau hendak kita kada terdinding lawan Tuhan, hendaklah zuhud daripada dunia. Lamun balum lagi zuhud dalam dunia, kada bisa kita hendak kada terdinding terus lawan Tuhan. Nah, ini makom orang biasa. Sehingga aja disambat film beratan nih, ada kena ampun itu teruslah. Nah, jadi tadi naziru maqamiz zuhdi di dunia yahfazu sahibahu. Kita tuh berdabit di pinggirnya la'allaha yahfazu sahibahu. Artinya boleh jadi yahfazu. Artinya hanya batin tinggal Allah aja. Jadi lah hatulah dia boleh jadi. Ujar guru boleh jadi.
Nah kita lain kitab yang bisa kita baca di hadapan guru, lawan kitab yang limbah kita tukar di Surabaya, baca apa? Menyata salah, barataannya salah. Walaupun sanad dan ijazahnya sudah kita dapat daripada guru kita, tapi kita bisa dibaca di hadapan kita. Menyata salah, cetakan mulai di Surabaya, kada kawas salah barataan. Jadi kada baca sahih ngarannya kitab. Mun sanadnya sampai kemenyan kepada Jibril, imam membaca kada bisa di hadapan guru kada kah? Nah. Wa hatta 'alal istiqamati fit taubah, dan memaksakan oleh Syekh Ibrahim atas istiqamah kita di dalam taubat. Ada kalau alaika, itu alaika lazimi artinya memaksa. Kenapa kita jadi dipaksa supaya tetap di dalam taubat? Li'annahu, karena bahwasanya halwasan. Maka kana fit taubati i'wijajun in sahabat hukmuhu fi kulli maqamin ba'dahu. Apabila seseorang di dalam taubatnya itu ada kebengkokan, kahada bujur, bengkok. Nah kalau bengkok tak menyimpang. Nah kalau menyimpang, menggawi pulang. Apabila kada istiqomah dalam taubat bisa menyimpang pulang. Jika orang menyuntan tadilah hampir bisa nyuntan juga pulang. Apabila i'wijat, bengkok atau melengkung, insahaba itu tertarik hukumnya taubat nang melengkong pikul 5 komen ba'dau kamakom nang di belakangnya umpat melengkong juga. Nah pada kitanya luput lamun sudah tangga nang ketambayan ini dijanya lah capacul naik ke tangga nang kedua capacul juga. Jadi membangati gugurnya mengerai lagi. Tangga. Nah ini pentingnya taubat. Apabila bengkok nang pertama ini, taubat ini sampai ke makom nang di belakangnya bengkok, nang di atas bengkok lagi bengkok kemudian umpat. In sahabat tertarik, in jarra hukumnya ila apa nanti kulli maqamin ba'dahu. Lalu apabila itu caranya apa habar? Tangga tadi fayasiru binahu muhalhalan. Maka jadilah bangunannya muhalhalan, hancur. Asal makna muhalhalan itu buruk. Tiap-tiap baju tamanya buruk, maka hancur. Rumah tamanya buruk, hancur. Jadi maknanya sudah kehabisan aja kita hancur. Bisa hancur jadinya. Nah jadi sabarnya hancur. Kenapa orang jadi kada sabar? Karena taubat kada bujur. Kenapa orang jadi ria? Taubat kada bujur. Kenapa orang jadi sum'ah? Taubat kada bujur. Kenapa orang jadi pahirian? Taubat kada bujur. Kenapa orang tuh jadi penarikan? Taubat kada bujur. Kenapa orang itu ini taubat kada bujur, taubatnya bujur. Nang lainnya makam nang dudinya, makamnya syukurnya, zuhud makam sabarnya, syukurnya, ribanya, tawakalnya, samunya takwid dan lain taslim dan lain-lain makam nang di atas itu tadi. Nah. Cagat kemenyan kada mereng ke situ kemarin sekali. Ini penentuannya. Apabila nang ini sudah kada bujur, barataan nang lainnya kada bujur lagi. Ayo jadinya nahap ibadat. Samunya ibadatnya bengkok kah? Sebab taubatnya belum bujur, ibadatnya bengkok. Maka kita perlu beribadat. Mun ibadatnya hancur, camak sana kah? Nah, pada yang diharap menancur supaya jangan hancur, taubat bujur akan dulu. Mun taubat lawan Tuhan tadi, itu pang tadi menyesal, jangan lagi melucu. Mun lawan makhluk mesti minta halal, minta reda lawan beliau itu. Nang bakas ambil hartanya atau nang bakas kita tetambati, kadustai, kesalahi janji dan macam-macam itu. Mesti bagi rujuk, kita rujuk. Nang bakas misalnya kita menampilkan ulang, ya kalau itu kan merusak kehormatan ulang kalau menampar. Apalagi sampai mendarahi melukai awak orang, memukul, mesti minta halal, minta reda kita lawan orang itu, kasihan sudah berdarah-darah. Nah itu tadi, mesti datang, kita minta ampun, minta maaf, kada lagi tak boleh, minta bagus kada aturan dunia nak. Lamun inggan kampung aja lo bagus kada kampung tak, kada bemaling lagi, kada berjempret lagi di kampung, kada ada lagi orang yang kalahian di kampung. Ini bertobat sudah. Nah, sa pangalahian ampun, ampun. Nang ditampernya mampuni. Alanay samunyaan. Gana nyaman banal kata lagi ya. Tobat aja dulu semacam bujur-bujurakan.
rasa-rasakan kesalahannya lamun bantuan aja tadi kita menyebabkan contoh tapi lamun nang ibadat nang waktu di kodon kalau dia menyebut ketinggalan tapi lamun makhluk itu terbang dari bulu kakan nang diambil tadi minyak kadada gantiannya minyak kadada juga minta halal dan kadada minyak berkadah tangan terus kata konganti jangan nang kali menangis saja sudah di kamar ada kada cocok nang bakat sekarang macam-macam lawan orang nang sudah tidak sekarang orang adalah enggak ada disuruh keliling kemana-mana cek data saya bacaan bulan mulut narat padahal disuruh oleh guru supaya berucap minta ampun lawan orang-orang yang hadir di mana-mana yang sering datang kita di sini bisa ingat pegang bersama ada apa datang mari minta ampun aja ada saudara batin dan semua orang di pengaruh sini ya kan sudah aja enggak sulit enggak kawa ini kita balan aja selalu aja kita ilmu ada kuasa ilmu sama ada kawa ini udah salah makhluk banyak bekasnya seorang bisi gawalan datangnya dulu minta ampun minta maaf minta halal dulu minta redha minta hanya enggak wakaf di rumah kawa tidak kada kawa kan kok senyaan untuk bangun dan kada kemudiannya ibadat apa semuanya sabarnya tawakalnya macam apa anda husnul khatimahnya kawa kan pahamlah nah itu lorong jadi dilajari kitabnya diurut cara memakainya. Aman dana haid tahu bandingan sebagaimana orang membina akan haid. Nah haid itu tawing. Minal labini daripada labin. Tahu labin? Bata. Labin bata. Al-yabisi nang sudah karing batanya. Tapi di gairi tinin kada ada campur pasir lawan semen. Nah, jadi baca aja nang disusun besamnen kada bapasir kada napa hagarna? Napa hagar? Kucing yang meluncat garabawan rontoh. Iya kah? Baluman angin ribut lagi. Nah itu bandingan lamun orang taubatnya baluman mantap lagi. Habis ibadatnya yang lain runtuh nanya ayo jam baca dalaya talung puluh hatam semalaman runtuh. Sebab itu bercampur rianya wujud membaca. Namanya baluman taubatnya bujur lagi. Dosa. Oleh sebab itu ini wajib lawan kita menuntut kebersihan ini dan hukumnya fardu ain laki-laki bini-bini. Kalau tauhid sudah nang fardu ain, fikihnya kerukunan sudah, nang ini kebersihan hati. Cukup tannya sudah 3 macam. Hanya enak ngaji nah pulang sedikit-sedikit cara nang fardu kifayah, nang fardu ain sudah, hanya nang fardu kifayah pulang. Pahamlah itu caranya kita kan. Kaman dana haitahu minal labini al-yabisi bigaritin. Oleh Sayyidi Muhammad Ibnu Inanin rahimahullahu ta'ala. Ujar sidin, manustaqama di taubatihi anil ma'asi irtaqa ila taubati min kulli ma la yakni. Barang siapa istiqamah pada taubatnya dari segala maksiat, niscaya naik ia kepada taubat daripada sesuatu nang kadada faedahnya. Lamun hendak meninggalkan nang kadada faedah, istiqomah dulu dalam taubat. Namun dalam istiqomah dalam taubat, ada bisa meninggalkan nang kadada faedah itu. Ujar Muhammad bin Inan. Arti mala yakni, coba lihat nomor 1 adakah? Ay mala yuhimmu al-abda. Nang kadada kepentingan lawan hamba. Nang kadada kepentingan. Nang kada penting. Mun hendak meninggalkan nang kada penting, nang kada faedah itu, kada bisa amun kada istiqomah, kada taubat dulu. Wa man lam yastaqim fiha la yasummu min at-taubati anil fuduli raihatan. Barang siapakah ada istiqomah pada taubat, kada mencium ia daripada taubat daripada nang sia-sia itu akan baunya. Hendak meninggalkan nang sia-sia itu kada kawa. Nang wa'um walladina ma'ana lilagwi mu'ridun, hendak meninggalkan itu lamun baluman istiqomah pada taubat kada kawa. Mencium-cium baunya kada kawa meninggalkan nang pudul itu. Paham? Wala yaqdiru. Jadi hendak melaksanakan nang walladzina hum 'alallahi mu'ridun walladzina hum napa itu? Macam-macam itu. Ringkasnya nang kita syahidnya minta aja dulu. Nang hendak nang anillahi mu'ridun kada bisa tak pakai walaupun membaca Qurannya tetap baca, tapi nak meninggalkan, nak mengamalkan kada bisa lamun kada tobat istiqomah dulu. Tetap tak ada jajan nang lagu itu. Ujar Muhammad bin Inan.
Wala yaqdiru ala riayati khatirihi abada. Baumuran kada kawa hendak menjaga garecek hati. Mun kada istiqomah tobat tinggalnya hati teh kena hendak mulirang ada jadi hati teh maka dendam. Kada kuasa hati ini berarti mun kada taubat itu bujuk-bujuk istiqomah. Nah, enggak hati kena hendak aja lagi membuat jahat dan diorang tak. Enggak hendak aja hati kena menampar orang kenapakah ada aja lagi yang kada baiknya itu belum hati. Jadi kampung kada bisa aman, manusianya rusak hatinya. Akibat apa? Akibat taubat kada dilaksanakan. Bal taglibu alaihi khawatirul ma'asi, tetapi yang terbanyak di atas hati itu adalah gretek nang maksiat. Hatta fi salatihi, sampai dalam sembahyang sambil merencana Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim, gimana caranya supaya sandal orang itu dapat aku bawa pulang. Sampai dalam sembahyang merencanakan hendak mengerjakan menyuntang. Dalam sembahyang sampai. Kenapa? Ada istiqomah dalam taubat. Nah, jadi dalam sembahyang ya sama mikirkan hendak membunuh orang aja. Hatta fi salatihi. Wa ta'ammal qaulahu ta'ala lil ma'sumil akbar sallallahu alaihi wasallam. Coba pikirkan akan sabda, akan firman Allah Ta'ala bagi seorang hamba yang dipeliharanya, yang sangat besar, yaitu junjungan kita Nabi SAW. Apa ujar Tuhan? Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Wahai kekasihku Muhammad, hendaklah ikan istiqomah sebagaimana aku menyuruh, dan bawalah orang-orang nang taubat sama-sama engkau di dalam istiqomah. Maksud waman taba yaitu umat engkau disuruh istiqomah di dalam taubat. Jadi fastaqim kama umirta man taba maka Nabi Muhammad disuruh juga istiqomah di dalam taubat. Nabi nang maksum disuruh tetap di dalam taubat. Padahal turun kada mengerja dosa bergerak yang kada ya tadi suruh istiqomah dalam taubat. Oleh sebab itu jangan Nabi aku kada bisa kada baca hari-hari astagfir istighfar 70, ada satu riwayat hadis 100 kada bisa kada baca. Amma kita le waya kada baca istighfarnya cuma sebulan, karena pulang bisa ada 2 bulan kada baca. Nah, jadi kada tahu mengamalkan tasaqim kalau ayatnya dibaca tasaqim kama umirta. Tapi astagfirullahnya nang 70 kada tahu membaca sehari-hari tetap. Nah ini, ya, nah itu sedikitnya kita amaliyahnya, ya kan? Namun maksudnya empang lah, tapi semuanya kita dalamnya baca Arab. Nah, jadi ta'amarahu Allah Ta'ala, maka menyuruh akan dia akan Nabi oleh Allah Ta'ala bil istiqamah fi taubat. Nah, wa man taba ma'ahu, dan orang-orang yang serta Nabi pun disuruh dia istiqamah. Siapa? Min jami'at ba'i wa ummati, seluruh pengikut dan seluruh umatnya. Jadi mulai orang tuanya sampai ke semuanya anak buahnya, tanyaan disuruh tetap bertobat. Jangan limbahanu. Nah, qala Sayyidi Ali Al-Khawwas rahimahullahu taala. Kenapa ujar Sayyidi Ali Khawwas? Man istaqama fi taubatihi wa zahada fid dunya faqad intawa fihi sa'irul maqamati wal ahwalis salihah. Alhamdulillah. Barang siapa awal istiqamah di dalam taubat, beserta pulang zuhud hatinya lawan dunia. Taubatnya istiqamah, zuhud lawan dunia di hati, kawa tegawe, maka orang itu intawa fihi sa'irul maqamat wal ahwalis salihah. Itu sudah limpat pada orang itu. Asal mana yang tawata sudah dilipat tikar. Kalau tikar itu sudah digulung, berarti kada ada lagi nang dodok, kada perlu lagi. Jadi seluruh makam-makam nang lainnya dan hal-hal nang soleh nang lainnya sudah terlimpati, sudah tercapai, sudah terjalani. Jadi 2 macam yang penting. Pertama istiqomah dalam tobat, nang kedua zuhud hati lawan dunia. Paham lah? Wa haqiqatuz zuhdi, bermula hakikat zuhud. Tarkul mailu ila dunya bil mahabbah dabitanku, yaitu meninggalkan cinta hati lawan dunia. Hati yang jangan cinta, itu aja. La bi khuluwil yadi minad dunya, bukan kada bisik, dia aja bisik tapi hati jangan mahabbah. Itulah hakikat zuhud. Sama sayati, sebagaimana lagi akan datang sahibat, artinya apa? Nomor 4. Ada kan nomor 4 di kita?
Coba kita ke sebelah di nomor 4 balik. Adalah nah di nomor 4 itu ada rokat dulu. Coba lihat barisnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adakah? Barisan ke-8 adalah wa haqiqatu zuhdi di dunia wa tarkul maili ila bil mahabbah la bi khuluwis yadi min dunia ya. Ya kan? Nah itu kan saya gitu. Kita bisa menghasilkan. Ya kan? Sudah bisa di pinggir aja karena ada halaman 4. Jadi jangan dipaham zuhud lawan dunia ini kada bisi lalu. Ada aja bisi pakaian, ya kan? Tapi hatinya kada cinta kasih ya kan? Kada pintar sebanyak ingat lawan Tuhan yang memberi pakaian itu. Kada lama ingat lawan pakaian itu, ingat lawan Tuhan yang memberi pakaian itu, ya kan? Syukur lawan Tuhan itu tadi. Tuh, jangan dipaham karena hati zuhud tadi kada bisi lalu karena pakaian habis dibariakan, rumah dibariakan, bini dibariakan. Nah, kada minta. Ada aja di sini tuh cuma kita tuh kada cinta lawan itu, kada nang pinaboh, kada nang sayang dan aktif saja kita. Nah, itu maknanya. Nah, coba dua ini aja istiqamah pada taubat, zuhud hati lawan dunia sudah makom yang di belakang sama lawan kita jalani kenyaannya lintas. Maka pada ma'rifat yang dapat dari dunia. Nah, jadi hendak dapat ma'rifat lawan Tuhan, dua macam itu yang penting istiqamah kita taubat lawan zuhud hati lawan dunia. Itu sampai sudah ilallah. Summa kala tambihun situ aja dulu, ya kan? Mudah-mudahan dengan berkat majelis dan kitab yang kita baca kita dan bersama-sama mulai didengar sampai di rumahnya Allah Subhanahu wa taala, mampuni segala dosa dan kesalahan kita dari batin seumur hidup. Mungkin dosa dan kesalahan umat kita, abah kita, seluruh keluarga kita, kawan-kawan dan jiran-jiran kita dan mendengar di rumah berataan, terutama jiran ulun di sini ya Allah. Mudah-mudahan dapat keampunan dosa dari batin seumur hidup, diberi rahmat yang luas, selamat dunia akhirat, matul iman sempurna, segala hajat dikabulkannya dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita berjiran dalam surga. Al-Fatihah. Iya kan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Allahumma arzuqna wa jami'al muslimin muslimatin at-tawbah wal inabah wal istiqamah wa husnul khatimah. Rahmatika ya arhamar rahimin. Yassir umurana ma arhal qulubina. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alhamdulillah rabbil alamin. Wahibak. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Iya sama ya. Amin. Malam tadi kita bicarakan masalah keramat daripada Syekh Ibrahim Al-Makbuli, yaitu bahwasanya sidin dialami oleh rombongan ulama. Ke rumah sidin, kemudian lalu sidin menyurungi makan semangka, dikarat-karatkan semangka dibagi sidin, dan sidin membagi ini sebelah kiri dulu, berputar ke sebelah kanan, lalu ada numi istirahat di antara numi hadir itu. Kenapa jadi Syekh Ibrahim ini membagi ke kiri hanya ke kanan? Ini mukhalif li sunnah, menyalahi sunnah Nabi. Jadi jangan sikung, jangan ikan istirahat. Ini orang besar jangan istirahat. Setiap bagian orang besar ini walaupun tidak kesalahan pada hukum, pada sunnah, tapi hikmatnya lebih besar di dalamnya. Coba kita periksa hikmatnya. Kemudian nama menyesahakan ini malam tadi aku mengatakan Syekh Abdul Wahab Syarani itu tersalah mumpung kebetulan. Habis aku dapat taburan. Itu sebenarnya nang menyesahakan itu tadi, nang menyesahakan nang terjadinya itu deh, yaitu Syekh Zakaria Ansari. Cuma nang menyesahakan pulang ini Syekh Abdul Wahab Syarani. Jadi Syekh Zakaria Ansari ini nang di sebelah kanan. Ini nang pendudinya dapat bagian. Sekalinya nang ketambayan dapat bagian. Itu karatan semangka, itu ketambayan mati. Nang kedua, nomor 2 matinya. Lalu nang pauncitnya mati, di antara nang ziarah itu Syekh Zakaria Ansari. Lapsidin pendudunya dapat. Itu kisah semangka, bukan kisah kitab ini. Bukan. Dan lagi sekali dibuliki bahwasanya Syekh Ibrahim Makbuli ini laisa lahu syekhun illa Rasulullah. Mulai daripada keluar di parut kumanya
Sering bermimpi lawan Rasulullah lagi halus. Itu menyatakan Umar belum rancak banget ada kata Rasulullah dalam mimpi Allah menjana Umar dalam laki-laki kan lagi bermimpi dengan raja. Lalu sudah baikong melihat waktu bangun turun kata. Lalu dipimpin oleh Rasulullah. Jadi kalau sampai belajar ke mana-mana ini langsung itu keselamatan. Jadi sangatnya limbah sampai ke Ibrahim Masbule selalu aja lupa pada belajar melalui sahabat-sahabat kok ada belajar. Itu jar kok sedikit akrabnya. Betul. Minta dah. Lalu kita sambung lah. Qala rahimahullah tanbihun yang bagi lil abdi an yufattisha a'ba'ahu abahirata. Benar enggak? Nih, ini kalau tertinggal terus. Terus. Yang bagi lil abdi an yufattisha a'ba'ahu abahirata wa batinata sabahan wa masaan. Sugianya bagi seorang hamba, nah itu, bahwasanya memeriksa ia akan segala anggota dirinya sendiri, baik anggota nang di luar maupun anggota nang di dalam, isuk-isuk dan kamarian. Nah, nang diperiksa anggota hal hafizat hududallahi ta'ala allati haddahalaha au ta'addad. Apakah anggota kita itu sudah menjaga akan batas-batas nang dibatasi oleh Allah Ta'ala baginya, ataukah anggota kita sudah melimpati batas itu. Wa hal qamat bima umirat bihi min ghaddil basari wa hifdzil lisani wal udhuni wal qalbi wa ghairi dzalika ala wajhi ikhlasi aw lam takun. Apakah sudah anggota kita itu mendirikan dengan sesuatu yang disuruh ia dengan dia, daripada menutupi mata, daripada mengharam, dan memelihara lidah, dan memelihara pendengaran, dan memelihara akan hati, dan lainnya. Atas jalan ikhlaskah mengerja itu, atau balumkah mengerjakan itu dengan ikhlas? Sesudah diperiksa, fa in ra'a jarihatan min jawarihi ata'at syakarallah ta'ala. Jikalau melihat seorang hamba, ini hasil pemeriksaan tadi, sudah dilihat bahwasanya anggota daripada anggotanya taat kepada Allah. Sekalinya anggota di dalam taat lawan Tuhan, anggota di luar taat lawan Tuhan. Ini hasil pemeriksaan. Di mata syakarallah ta'ala, hendaklah ia syukur kepada Allah Ta'ala. Betulang caranya. Walam yara nafsahu ahlan lidzalik, dan janganlah ia merasa akan dirinya itu berhak menerima yang demikian itu. Lamun inya merasa dirinya berhak menerima itu sepandang akan diri, sepandang kebaikan diri, timbul penyakit wujud dan lainnya. Jadi apabila sudah dijadikan Tuhan kita ini zahir batin taat kepadanya, hendaklah kita terima kasih kepada Allah. Kembalikanlah bahwa itu semata-mata anugerahnya, bukan aku yang memiliki demikian. Itu caranya kan. Itu pemeriksaan, pemeriksaan itu tadi kan. Nah, itu sugiannya yang bagi sugiannya. Istilah orang yang dagang, kalau harian memeriksa nang didagang akan tadi, jarang maka rugi. Jarang maka rugi. Banyak untungnya. Nah, asal memeriksa hari-hari. Kalau orang berdagang yang belajar buju-buju, contohnya sekolah ada kalau buku harian, buku pemasukan, buku pengeluaran itu kan ada. Kalau kena dibukanya para luring katanya bukan itu. Nah bandingannya. Lamun kada ada sekali pemeriksaan itu setahun sekali meriksa nyunyu, bisa dua meriksanya kebanyakan. Jadi ini sehari 2 kali. Ini sugiannya.
Nah, lamun rasa kawa kita melaksanakan dan dulu tinggal di kita. Mun balum kawa, hendaklah kita bercita di hati akan melaksanakan taktisil ahba ini. Andai kata kada kau melaksanakan sekarang, bercita-citalah di hati akan melaksanakan insyaallah. Kenapa? Wa inna malikul imri'in ma nawa. Bukan wa inna malikul imri'in ma fa'ala. Ma nawa. Ini kalau orang hendak berujung hidup. Sebelum berdagang sudah berujung. Wa inna malikul imri'in ma nawa, bukan ma fa'ala. Ada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini semuanya berkat Syekh Ibrahim Makbuli. Mengkawa, ayo balum kawa barang hati dulu mencipta hendak kena melaksanakannya insyaallah. Wa in ra'aha talattaqat bi ma'siyatin minal ma'asi. Akhadatin nadami wal istighfari. Lamun kita lihat anggota kita batin atau luar bercelomor dengan dosa daripada segala dosa, dengan maksiat daripada segala maksiat, andai kata kita dapat hasilnya maksiat. Akhadatin nadami wal istighfar, laka-lakaslah masuk ke dalam menyesali dan mengata istighfar. Sekisah kamarian. Sesudah kita mengata istighfar, hendaklah kita tutup dengan kunci nang kuat, nang kada bisa orang lain membukakan kunci kecuali Allah. Tsumma yaskurullah ta'ala. Kemudian tutup dengan lakal hamdu ya Allah. Sesudah kita membaca istighfar, tutup lakal hamdu ya Allah. Kenapa? In lam yuqaddir alaihi aktsara min tilkal ma'siyah. Karena Allah tidak mentakdirkan ke dirinya lebih daripada maksiat nang itu. Ya kalau umpama maksiat nang tak kerja tadi sebuting, alhamdulillah pada ditakdirkan Tuhan 5. Nah ini, saya sudah syukur atau sudah istighfar, kunci lawan syukur. Ini kada bisa. Malam ini kita membaca kitabnya sudah ada, tapi kurang lebih atau lebih kurang 1000 biji.